Club Junta, building better Africa. Inendi kumaoneka kauje ni pamene pamawala pachipupa pachandi kumaoneka ndipita kuntchito ndikukangana ndi bwana ntchito kundichosa ali zimenezi ndi zimene zingachitike mmawa. Iwe ntchito yako itha ndipo ntchito ndachita kuyithesa mmawa pamene zati 12 o'clock ya masana iwe ndine tizaonana. Choncho ife tinayamba nonso pano kujenjemera tinathawa pamalo pachakwasiya agogo aja. Tinathawira kwanzatu so wina wake timati Muhammadi amakhala pantagalukapo tamene anasaka nyumba panzikiti umene uli pantagalukapo kuseli kwa manyumba kukunali nyumba ina yake amaeneka amatimati mauje ni manesi kuseliko kunali nyumba kumene kukwachi na mtewa anasaka nyumba. Tinathawira kumene kuchako takafotokozera ayambano supano anyamata acha kutula na awili atatu tapita kunyumba kujentero cha osaipeza. Tipange bwanji ine kumamawa siwa kuntchito kufika kuchako ndendende kuyamba kukangana ndi bwana. Kamata mvani kukufikani kuchokera kuno ku Irish Times. Mpulogalamu iyi timalondola nkhani zoopsa kapena zochititsa chidwi kuti inu omvera athu muzitsate bwino. Ndipo mpulogalamu yathu lero tikumva nkhani ya Hassan omwe akuti adakumana ndi mayi wina yemwe adawapatsa ndodo yomwe imatha kuwatengera kulikonse mu mphindi zochepa. Ndine mkonzi ndi mulutsa pulogalamu iyi Thomas Kachere. Kale ayi wetu ndakusanga mwandisanga mufuna channel chenu uko anandigwira pankonopa pamene ndinkazizimuka tili kuseli kwa phiri limene lolo na Mizimu Forest kumapetu kukoma kudera limene lolo kupambanaso kwaiba kumuzi kwathu kuti mati kuitunji kuseli uku kulise umene amadusa anthu wapasi okatulukira ku Malindi. Tafika mene kuchako nakhala pamwala simwakuona kuno ndakulandira bwanja agogo mati chani ali iweyo wasangidwa. Ndasangidwa kuti ndikhale chani kuti iwe uzipanga zimenene ndikupanga zichani. Agogo aja anatenga ndodo wayona ndodo iye ndodo ineneyi utakukwera ndukafika kwena kuliko sando usakuona. Iwe sumadabwa paita kumene walowera ineso komweko kumene walowera ineso komweko sindodo ndimene imanthandizira koma anthu okuona amakona ngati kuyenda wapasi pomwe iweyo ukuyenda zako nata nde bwanji siku licha kunazo chitika maliro pacha mmakanika kuyenda mutazo zoti muli ni matransport achangu sipa zinakhala nonso pano ngati akukacha ndiyamba nawo nonso pano kuvana anayamba kuseka kazi jani mango basi pachako ndinangokhala kulira kuchaso ndimafuna kuti ndione kuti kodi amene anganditole mwachangu ndani ndi iwe unabwera ndi unakhala ngati ndiweyo mpulumusi wayimirira pano pamaso pa mwana pazukulu wanga uti ndati agogo tu chabwino ndetipange bwanji akuti panopa unyamuke utenge ndodo inene ukachoka pano usowa ukakafikano mtauni mmango chimucha ukapita kushovu kwa kumene umagwira ntchito kuja akakulandiranso mwa tendere koma katengoka saka kaona
ndati zimenezo agogo sindikwanisa. Ndi chimene ungakwanise iwe nchani? Ndati ine palibe chimene ndingakwanise. Sopano nayamba kunjenjemera kuti apa ndikapezekaso ndiliko. Then nayambaso kukhulupirira malingana kuti ndi mmene tayendera. Sinnavese ndi kumalo kumene tili ndi kumalo kumene tinapezekera. Nayamba sopano kuzozoti agogowa amapanga zinthu zina zake. Tinagona konkucha. Inali chama 11 ya usiku anandidzusa. Tazuka ali pamenepa. Taima pamenepo. Agogo acha kunapezeka zoti sakuoneka. Mpaka sopano chama 4 anabwera ndi jumbo la black. Kusegula jumbomo munali ndrama. Agogo ndrama ndi zako. Inapita kushovu kwa ukucha kuzatenga. Ukulupile kumene kuti upite ukava zoti ndrama za sowa. Antena nchito so akachuseba kumene kuti aba. Ina amwene siti makulupilira nanyamuka. Kafika kuchito kucha bwana acha anandiuza ti kunoko tu ndrama zabedwa anzizako wanda amene aba ndrama ndi nchito pano pa ndatesa. Ndi ndrama zandikuzowa zoti ndrama zili nda agogo acha. Ine sopano kutacha kumeneko ine napita kumalo kucha kuzafufuza zinthu zija. Nabwerera. Agogo zimene manena zija ndi zoona ochabwino. Tipange bwanje ndati ndramazi tikapasa ine yake acha. Sinanga business naoso imene amadalira ndiyo koma zinali ndrama zambiri. Most mwina imakwana nthawi imeneyo kuiwerenga ndrama imeneyo imakwana mwina 2 million chakuti. Amayi achali achabwino. Poti wewe uli ndi chisoni utenge ndrama ukapasa. Ndikapasa bwanji anandipasa jumbo licho ta. Jumboli ukakangolitengamo kalise babini ndrama zakazipeza komweko. Ine nanyamuka ndatenga jumbo licha. Ulendo sopano wa kumalo kucha. Ndafika mmene kucha kumachiona kuti shopu yo ndiye naika bini jumbo licha ndikumabwererano sopano. Patata flowers napita kunchito kucha sinanga pamene panakhala ngati mwina tayandikana sopano tinabwera kufika ku nyumba ndi umacheza siti nali mambaluko momwemo nanyamuka. Kafika kucha kwa bwana achali ndrama zichatu anabanda anyamatawa. Ndani aziponyera pa ujeni pakona apa ndi makhala ine pampando pa ndi apa basi nchito yawawa ndingo adula masalale ndrama zimene ndapasa a polisi chani kuti athandize nkani ndadula koma nchito azipitirira ndatocha chabwino ndakabwerera agogwe munthu uchatu ndrama zija azipeza. Chabwino. Usiku wake ntagona agogo aja ntasiyana nawo ndikumene inonso pano ndinkalota ngati mwezi ukugwa kumwamba ndikundifikira pa mtima. Ananyasidwa nane osalankhula nane mpaka dzuwa linabira ndikucha. Kutacha amayi anandiuza kuti iwe ndine ubale wathira pamenepa. Iweyo mzimu wako ndaona kuti ufuna kuzindizuza ineyo. Ndati chabwino. Amayi anapita ulendo wa kunyumba kwawo. Kwa Kasimu kumene amakhala kuja amayendaso wapasi. Nde ine nthawi yomweyo nachokano sopano sisi langa kukalimeta zachibwana chizicha za chinyamata chakuzitaya. Ntazitaya nosopano kupezeka kuti ndayamba sopano kusata zinthu zimene ndinalota kutulo zicha. Kuyamba kuzisatira nosopano nkumene nosopano anthu amaziwa zoti kuli m'bale wathu wakuti amene akupanga nosopano za Mulungu. Ndiye ndimafuna ndikudziwiseni abale anga kuti ziko lino za masalamusi nditu ndinakumana nazo ndipo zinthu zimene sindizayiwala pa moyo wangawo. Chachikulu kwambiri tiye tilimbikire kupemphera kuti Mulungu akatikhululukire. Kuchokera pa 2011 kufika pa 2025 ndine shehe amene mizinda imeneyi kuchokera Mangochi kafika mpaka Lionde anthu ambiri amandikhulupirira kuti uyu ndi m'bale wathu. Zambirizo zinangodusa ndi umoyo wanga mmene umayendera. Mulungu anafuna kuti ndikhale zanja lawo komano ziwanda zinkafuna kuti ndipite mbali yawo, koma malingana ndi mphamvu ya Mulungu anandibweza kuti ndikhale nonso pano munthu wosindika kuzindika kuti uyu ndi Mulungu mmodzi. Kuchokera pamenepo fika pano anthu ambiri amandiyitana kuti ndine Sheikh Mdaziru, komano nkhani imene achabale anga tiye tiyitenge tiyike mu mtima wina aliyense akhale ndi chikhulupiriro kuti ziko lino Mulungu alipo, ndipo anthu ife timakumana ndi zinthu zosiyanasiyana koma Mulungu amatithandizira. Kwa amene amvera kuchokera kwa Akhristu
Haleluya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndipo kafukufuku yemwe wakhala kuchitika mdziko la United States komanso United Kingdom amasonyeza kuti ndi anthu ambiri pa dziko lapansi omwe amakhulupirira kuti kuli anthu ena omwe amachita zinthu mu mdima, koma malamulo a dziko lino samavomera izi, ndipo aliyense onena mnzake kuti ndi mfiti amayimbidwa mlandu. Tafika pa omvera ndi pamapeto pa programu yathu ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno kwa Irisia Times. Imeneyi ndi programu imene imalondola nkhani zoopsa kapena kuchititsa chidwi kuti inu omvera athu muzitsate bwino. Mpulogalamu yathu lero timamva nkhani ya Hassan omwe akuti adakumana ndi mayi wina yemwe adawapatsa ndodo yomwe imatha kuwatengera kulikonse mu mphindi zochepa. Nkutheka mudakumana ndi nkhani yoopsa ndipo mukufuna mutagawana nawo Malawi, timbireni foni pa nambala iyi 0 249 729 0 249 729. Ndine mkonzi ndi mulutso programu iyi Thomas Kachere.